Ialah mamak di sana kasadonyo didulang sadulang lai, didulang ame di bangko, diulang saulang lai, menjapui saluang nanti gajako. Kita ke lagunya dulu Pak Ji, ke lagunya Kapelayaran kita dengarkan. Al-Sadi Kanda Pak Haji direndangan kanda ala disabui duduk lah mama inanare bagurau minta lagu badendang kami berdua duduk lah kanduang dengan tanang bagurau sama dicaliak bagurau hawa malam kini di kamar ambillah saluang di Jakarta bana samalamku pada sana de apa aji dengan pasanoy disabui patong kanyui di tahun 96 isina nambo baru-baru cie bantaru kapando isina tando kasih sayang kok kini apa kadisabui awak gae Pak Haji anak labanya nasurang lalu dalam bilia surang bagaluang di mungko TV lalu bagaluang ya kain saruang janyo awak babini uy anengoy alarisau. Iya, dari jauh Bapak Haji Suryadi rumah makan family Sakato mana di papajang kalagu niko sarteribu ulang salayok lai sampai mana kagunjanya kok kalau bisa pita kalau boleh pita di pito titian de ison oh ayam atau ya lanjut. Apa aji yokan kawanoy didiaklah kanduang di rendangan lairami menangang urau pako awi bawa minum jawa jarake lai tibo de Pak Haji dengaran pasan saja kete anak di gadangan ala gadang nyokarantau nangin duaknya lagi loraun gae pauni masa nyoy aneng ai ilalai
Orin saulai tak salah malam Salasa urang Kamang baburu musang manyala anjing kumbang lindo musang tuh lari manyuruh karumpun bulu di balia batang durian mati sabatang orang kampung mencarinya Pak Haji Dek Pak Haji Suryadi tolong dengarkan kanduang nanusa rokbana ibarat urang balang-alang kini kau dape angin elo nyampang kok tiba di angin buruan tali putui badan lah jauh benang lah surui kakumpalan nan hadiah diambil urang ensep tabuang buru asa joy iyo nanakan duang oi Pak Haji meminta lagu mah nambek bagului Pak Haji pulang dek kita sari kabasuo oi Pak Haji tolong dengarkan kok indak dapet dek wanjai pariwak baru di sinya ado kan jauh sang indak jo api manggalagak juga onde oi tuan Ganda bagurau malam kini oi dek bule kan rancak badendang oi dek mama coba lalang oi dia akan dapat Haji jauh aja laki lai tiba dan ada tuan siek lai untuk ambo pak sabana malam ambo ibarat dangau di tengah sawah kau indak bana urang unikah kandang itiak rela juoi andeng ala Tuhan Yalah 80 lagunya pelayaran 30 kanaknya Pak Haji rumah makan family sekato tentunya seketik pulau berbicara cakok kadang beribu puak